Hola, mi nombre es Milton y quiero desearles a las personas suscritas y no suscritas a este canal de herramientas tecnológicas un feliz año nuevo. Para el día de hoy quiero compartirles plataformas donde podrás encontrar todos los efectos de sonido para que puedas ambientar tus videos de manera fantástica, los cortometrajes, radionovelas o proyectos educativos. Vamos con el video. Número 1. Bueno, en esta primera opción tenemos la página sonidosmp3gratis.com. Aquí nos aparece una pestañita para realizar la búsqueda del efecto que nosotros vamos a utilizar. Vamos a escribir la palabra lluvia, un ejemplo. Le damos enter y aquí nos arroja la cantidad de efectos relacionados a esta palabra. Le damos clic allí y seleccionamos cualquiera de los que tenemos acá. Si queremos primero escucharlo, pues le damos aquí play o paramos, y luego si queremos le damos a descargar. Entonces yo ya lo escuché, vamos a descargarlo. Luego aquí nos arroja otra ventana donde nos da dos opciones. Yo generalmente utilizo la opción número 1, le damos clic allí y vean, aquí esperamos la descarga. Nos vamos aquí donde dice mostrar todo y mostrar la carpeta donde tenemos nuestro audio, donde lo descargamos. Número 2. Bueno, compañeros, la siguiente plataforma es Salami Sound. Lo único que debemos de hacer aquí es seleccionar cualquiera de estos efectos que están acá. Yo quiero por lo menos este de martillos. Selecciono el del martillo y aquí en esta flechita que dice descargar, pues lo descargo. O si quiero primero escucharlo, lo escucho presionando acá. Lo descargo y en este otro aviso haga clic para descargar, lo presiono y automáticamente descarga. Número 3. En esta opción vamos a encontrar la plataforma 50sounds.com. Nos dirigimos a ella y aquí nos encontramos una serie de pestañas. Vamos a seleccionar la que dice efecto de sonido y pues si queremos seleccionar una de tantas de acuerdo a nuestro proyecto, lo hacemos. Yo voy a escoger esta de magia, selecciono, luego bajo para ver cuáles son las opciones que nos da para la descarga. Bueno, vamos a ver esta primera. Perfecto. Si nos gustó el sonido, la descargamos. Nos vamos a esta otra ventana, bajamos y le damos aquí descargar. Si queremos aquí colaborarle a la persona quien hizo este efecto, bien, o si no, pues le decimos descargar y aquí ya nos ha descargado. Simplemente nos vamos a nuestro archivo de descargas y buscamos el elemento con el nombre seleccionado. Miren lo que está, FX Magic. Si te gustó el video, dale manito arriba y suscríbete a mi canal. De esta forma me ayudas para yo seguir consultando mucha más información, tips y contenido referente a las tecnologías educativas. Recuerda que en la casillita de abajo de los comentarios te dejo los enlaces para que visites estas 3 fantásticas plataformas o páginas para que utilices sus recursos y puedas innovar en tu práctica como docente. Hasta luego.